Na padub-padub boh ciri-ciri geutanyoe, geutanyoe ka taubat. Geuteurimong hana teurimong Allah Taala nyoe. Teuma na bagi para-para ulama peugah na padub-padub boh ciri. Nyang peurtama, ureuëng nyang taubat, ciri-ciri taubat nyang geuteurimong, ka mulai gemar peubuet ibadat. Asai ka malam Hamèh malam Jumat, hana pike laén. Jok péng 50 juta dak geubri. Begitu jih bank, nyang gak seunang até. Watèe geudeungoe bank seunang até. Nyoe beureukan seumayang luhô meukaran paksa meunan, jinoe kon luhô qabliyah-qabliyah geureuja. Lagèe gemar ibadah. Lagèe seunang. Ka galak baca Quran, ka galak meuseulaweuet, ka galak meuzikir. Nyan apabila geutanyoe tatobat na bak tuboh geutanyoe nyan, tobat geuteurimong lé Allah. Tapi lheueh tatobat geutanyoe seumayang lagèe biasa sagai, jibang alah siat teuk nyan. Na keusalahan cara tobat nyan. Na salah cara. Lheueh tatobat geutanyoe meunyeusal ateueh peurbuatan dosa nyang takeureujakan, tameujanji ngon Allah Taala han lé takeureuja dosa nyan, keumudian seuluruh peurbuatan nyang ka lalu taqadha mandum, sibuleuen keumudian tarasakan tuboh geutanyoe seb ingin untuk ibadah. Lagèe ka trok seumayang seunang até. Asai ka malam Jumat kon seunang até jak beuet. Asai ka malam Hamèh kon seunang. Nyoe asai ka malam Hamèh, han tajak na mangat. Mak meucék meunan na. Takot ikheun beu jak beuet nyang keu. Gohlom geumar nyan. Nyang teupeu tuboh tanyoe nyan, hana meurusan ngon ureueng laén. Dak tapeugét-peugét ikeue ureueng, tapeugét-peugét meuteu'oh yakin, han nyan. Tuboh tanyoe na teubawa keunan. Na teubawa tuboh tanyoe untuk keureuja ibadat. Pingin tapeudeuh bak gob ngon teupeu bahwa itu ka tobat, tapeuduek qabliyah. Ngon tuboh geutanyoe na ilawan qabliyah. Allah Taala ka geudong niet tanyoe. Teubawa tanyoe. Sikarôm keureuja. Hana meuefek sapeue, ka seunang até deh. Lagèe seunang, hana tabaca Quran sama. Ka lagèe hawa. Geumar nan jih. Nyan ciri-ciri ureueng geuteurimong tobat-tobat. Kemudian yang kedua, kehidupan geutanyoe ka mulai tentram dan tenang. Ureueng nyang ka geutobat, ka geurasa tuboh geuhnyan teunang, teuntram, tobat nyang geuteurimong. Le péng teunang dan teuntram, hana péng saman geutanyoe tuboh. Keuadaan até geutanyoe ho tajak teunang, teuntram, ibadah ingin cuma ada keureuja. Nyan ciri-ciri tobat geuteurimong. Nyang keulhèe, geutanyoe ka mulai bergaul deungon ureueng-ureueng gèt akai. Lheueh tatobat mantong sajan pancuri tajak, nyan hana teurimong tobat. Dan ureueng nyang ka tobat, ciri-ciri jih ka mulai suka berkumpul dengan orang-orang yang saleh, ureueng-ureueng nyang gèt akai, nyang galak peubuet ibadat. Nyan ciri-ciri tobat geuteurimong. Ngon gob jeuet jiteupeue, "Uma bèrèh ka jeuet tinggai ibadat." Kon, até geutanyoe na keunan. Meunyoe tapeugah jroh ibadat, 20 thon, 50 thon ibadat sahoe Abu Hasyim, lam neuraka sidroe. Kana até hana bèrèh. Sidroe ureueng inong ateueh hana watèe ibadat 60 thon geutanyoe Nabi Idris, pat lôn geuduek lam syeuruga. Hana tamong syeuruga droeneuh. Dan meudeh ka bèrèh deungon nyan. Nyang keujeuet meunyoe até hana bèrèh, hana tajak kon. Taseumayang hana teurimong lé Allah Taala. Nyan bah. Sidroe Arab Badui tanyong bak Rasulullah, "Pajan kiamat, ya Rasulullah?" Hana geujaweueb Rasulullah, "Peue jeuet meuhan ujan kiamat keuh?" Nabi hana geupeugah bak Allah Taala, Allah Taala bak Rasulullah, uroe nyoe kiamat hana geupeugah. Karena hana ujan kiamat, geutanyong balek bak Badui nyan, bak Arab Badui nyan. Man untuk hadapi kiamat putra ka na kabai. Putra barang untuk ka hadapi kiamat sehingga ka tanyong kiamat pajan. Nah, lôn meuteupeu. Seumayang lôn biasa-biasa mantong. Puasa, puasa biasa-biasa mantong. Dua peue sagai nyang na lam até lôn. Yang pertama lôn cinta kepada Allah Taala, yang kedua cinta kepada Rasul geuh. Heh, geukheun Rasulullah. Geukheun Nabi bak Arab Badui nyan, droeneuh singoh sapat ngon ureueng nyang neucinta lé droeneuh. Apabila engkau mencari Rasul Allah Taala, berarti droeneuh sapat ngon Rasul. Nyang keujeuet ibadah. Ibadah geutanyoe jeuet brèe, Meunyoe até geutanyoe bèrèh, nyang peurtama até geutanyoe beutôi-beutôi ikhlas dan cinta kepada Allah Taala, nyang keudua kepada Rasulullah, reuteue jih ibadat teuh teutap sajan Nabi. Tapi geutanyoe até cukôp brôk, meujungkat-jungkat taseumayang tahajud teungku hana geumé eu lé Allah Taala. Le that ureueng-ureueng keuleubuk lagèe nyang ka lalu, tapi hana geumé eu. Nabi. Até brôk that, keupeue seumayang? Ureueng hana mé taeu, hana bupu ka beungèh keu ureueng. Ya. Seumayang sunah, sidroe ada lagèe aneuk muda kan, lagèe cerita aneuk muda bak kita kan. Hana ibadah. Ibadah wajéb kan. Karena até gleh, nyang lagèe Arab Badui. Hana amalan sapeue lé Rasulullah, brèh that amalan. Keureuja limong watèe sagai lôn. Ya. Tapi lôn sangat cinta kepada Allah Taala dan sangat cinta kepada Rasulnya. Berarti sapat ngon ureueng geucinta. Nyang keuh hana preh laweuek, nyang keuh nyan teuga buet. Barang. Nyan gambar, kan? Kemudian nyang keupeuet, ureueng nyan ka mulai berkelakuan dengan kelakuan yang baik. Mantong tatobat, mantong taupat keu ureueng laén, keu si jéh hana bèrèh, apa jih meunoe, nyan gohlom tobat nan jih. Ureueng nyang ka mulai tobat, gemar beribadah, ka mulai meungon ngon ureueng gèt akai, udép ka mulai teuntram dan teunang, lheueh nyan gobnyan ka mulai akhlak gobnyan ka mulai akan gèt. Ho sidroe gobnyan gèt akai. Keu gob hantom geukheun lé, jikheun keu gobnyan ka kheun tan, ka na urusan lé nyan. Nyang na deuh lam ulèe geuh Allah Taala dan ibadat. Gambar rezeki keu keuluwarga ka bèh. Oh, jihina lé ureueng ka keu hina, jihina ka pina, ka pina tan keu hana urusan. Keu gob hana keu. Akhlak gobnyan ka mulai lagak. Nyoe gurèe jih sira gob pang lé tampa geuh hana lé. Lurus ka mulai gèt akai. Mai tu ka mulai gèt akai. Baru jieu bacut, oh, kalon-kalon. Apa nak hilang lampu? Hana berusaha ka beungèh di gurèe nyan. Ya. Tapeugah ka tobat. Memang ka tobat, tapi tak terima. Ciri-ciri. Nyang keulimong, ureueng nyang tobat ciri-ciri geuteurimong Allah Taala, gobnyan tiep uroe bersyukur kepada Allah Taala. Bersyukur ateueh nikmat rezeki, walaupun 5000 perak geuteurimong, teutap geumeuseudeukah 1000, nyan wujud bersyukur gobnyan kepada Allah Taala. Nyoe pèp-pèp mengeluh di uroe nyoe. Peugah ka tobat. Kiban. Baroe phak uroe nyoe leubeh phak lom kalon. Anco. Padahai watèe ka tobat, Allah keuneuk uji tanyoe. Na bersyukur rezeki nyang beureukat cukôp jai geujok ureueng udép. Meunyoe hana, keulah ureueng nyang geuteurimong tobat. Saboh teuk ciri-ciri ureueng geuteurimong tobat lé Allah, ureueng nyan ka geumulai jaga sikap dan ucapan gobnyan bèk sampai teupèh gob. Nyan, ureueng nyang ka geutobat lé Allah Taala, geutobat, ciri-ciri gobnyan geuteurimong tobat lé Allah Taala, watèe geupeugah haba, sép geuseutèl bahasa gobnyan, bèk sampai teupèh ureueng laén. Kemudian buet gobnyan dan sikap gobnyan bèk sampai beungèh ureueng laén. Geutanyoe gohlom meukaco gob hana mangat buet. Nyoe gohlom jih tapeupah sigoe, gohlom pah takheun idéh. Alang brok sangka tu. Nyang peugah keudroe duek-duek nyan. Maka, hai peugah haba di dua, ulèe keudroe, saya deungon peugah keudroe dah. Padum peugah keudroe nyang wajib. Nyang bayang bersenda Rasulullah juga na bersenda kan? Tapi bak leubeh-leubeh dah. Ya, maksud jih geutanyoe, takalon hinan dalam nyan, kadang ureueng na nyang hanjeuet bersenda. Nyan takalon ureueng nyan, kana ureueng geukheun keu gob galak, kheun keu jih beungèh. Nyan ureueng nyan bak mayang. Inti jih nyang keunam, ka mulai geujaga sikap dan ucapannya, bèk sampai beungèh u. Nam boh peukara nyan ka jiduek bak geutanyoe nyang tobat, nyan ciri-ciri geupeugah lé para ulama ka geuteurimong tobat. Beuna nam boh. Nah, nyang peurtama, gemar beribadah. Nyang keudua, udép geutanyoe ka mulai teunang. Nyang keulhèe, geutanyoe ka mulai bergaul deungon ureueng nyang saleh. Nyang keupeuet geutanyoe pandai bersyukur. Nyang keulimong ka mulai tajaga sikap dari saboh teuk nyan. Ka mulai gét akai. Mempunyai akhlak yang baik. Nah, itu ka gét akai deuh nyan. Itu ureueng nyang tobat singoh tameubrok akai deuh. Geutanyoe hai tabah lhèe boh peukara. Brok sangka ka na? Brok sangka, dengki nyan sulet that. Sulet that brok. Nah, nyan sulet that. Nyan ciri-ciri nam boh apabila geutanyoe ka singoh taistighfar kepada Allah Taala, ka mulai tobat, ka menyesal dengan perbuatan ka lalu, bila nyan ka tarasakan bak tuboh geutanyoe, nyan insya Allah tobat ka geuteurimong. Ban ka geuteurimong, geutanyoe harôh neukeureujakan dosa. Bahkan ureueng nyang keureuja dosa ka luwat nyoe. Ngon beda. Nyan, akai ka mulai gét. Tapeugah haba hana lé teupèh gob. Udép santai, teunang, watèe pèng tan. Ipike geutanyoe watèe takhém-khém ceria kan? Kok le pèng tan, padahai hana. Pakon? Ka teunang udép teuh. Até geutanyoe ka fresh. Tapi nyoe taduek, itu taduek tahu. Lagèe ureueng hana roh na, ka rhot, tan lé roh kan. Nyoe rhot ju geucok lom. Ada geuduek, pakon? Hana meutuboh. Watèe pakon, hana kujak itu. Hana lé roh. Lagèe putus asa ngon nikmat Allah gitu. Tapi ka tobat. Jiban tan deuh deungon lé. Jiban geumari ibadah tapeugah roh. Pakon? Tobat. Hana lé roh. Seumayang poh 2. Seumayang poh 2 sementara geutanyoe ka deungoe azan, nyan brok akai sinan, kon gét akai. Brok akai dengan Allah Taala. Sementara ciri-ciri ureueng geuteurimong tobat lé Allah Taala, ka mulai mempunyai akhlak yang baik. Nya. Na iduek nam boh nyoe deh. Meudua boh dah. Nya, inti jih, mandum-mandum peukara, walaupun ha teupeue itu geuteurimong peukara nyang peuhana urusan Allah Taala, tapi bak sebagian-sebagian tafsir para ulama na peugah na ciri-ciri. Sehingga watèe terasakan ciri-ciri nyan lé geutanyoe, berarti seunang geutanyoe. Ya, alhamdulillah, tobat geutanyoe terima lé Allah Taala. Di saat ka geuteurimong, ka jeuet mulai gerak jih deh. Ibadah ka tinggai masa lalu ka keureuja, taqadha laju, sehingga seunang jroh. Maté geutanyoe lam tobat, lam syeuruga, nyang hana ija. Hana dosa. Cuba bah Nabi Yunus juga. Ureueng tobat lagèe hana dosa. Nyoe hana dosa, peue lagi siapa? Peue lagi nyang rumah. Ikah na keureuja dosa? Hana dosa, ada pukul, peue lagi nyang rumah. Kalau tobat. Ikah zina lapan ke? Kalau tobat. Dan geuteurimong lé Allah. Peue lagi nyang rumah. Lam syeuruga ni. Nah, ya. Beuna tobat.